Quand la fin me paraissait proche et que les hideux petits riens de l'existence commençaient à me rendre fou, comme les gouttes d'eau que les tortionnaires laissent tomber sans fin en un point du corps de leur victime, j'aimais le refuge irisé du sommeil. Je trouvais dans mes rêves un peu de la beauté que j'avais vainement cherchée dans la vie et me promenais dans de vieux jardins et des bois enchantés. Une fois, dans le vent doux et parfumé, j'entendis l'appel du sud et naviguais sans fin, languissamment, sous des étoiles inconnues. Une fois, tandis que tombait la pluie douce, je glissais en barque le long d'un fleuve souterrain sans soleil, pour arriver dans un autre monde au crépuscule pourpre, aux tonnelles irisées, aux roses immortelles. Une autre fois, je marchais dans une vallée dorée qui menait à des ruines et à des bosquets ombreux et se terminait par un grand mur couvert de plantes grimpantes et percé d'une petite porte de bronze. Je marchais souvent à travers cette vallée, m'arrêtant de plus en plus longtemps dans la demi-lumière spectrale où des arbres gigantesques se tordaient grotesquement et le sol gris et humide s'étendait d'un tronc à l'autre, découvrant parfois les pierres tachées de moisissures de temples enfouis. Au bout d'un certain temps, quand la grisaille et la monotonie des jours d'éveil devinrent de moins en moins supportables, il m'advint de dériver dans le sommeil de l'opium, à travers la vallée et les bosquets ombreux, me demandant comment je pourrais en faire mon séjour éternel, que je n'ai plus à revenir en rampant dans un monde terne, dépourvu d'intérêt et de couleurs nouvelles. Et comme je regardais la petite porte dans la puissante muraille, je sentis qu'au-delà s'étendait une contrée de rêves d'où on ne revenait jamais une fois qu'on y était entré. Aussi, chaque nuit, je m'efforçais en rêve de trouver le loquet de la porte dans le vieux mur couvert de lierre, mais il était redoutablement bien dissimulé. Et je me disais que le royaume qui s'étendait au-delà n'était pas seulement plus durable, mais aussi rayonnant et plus délicieux. Puis, une nuit, dans la cité des rêves de Zakarion, je trouvai un papyrus jauni rempli des paroles des sages qui vivaient là autrefois et étaient trop sensés pour être jamais nés dans le monde de l'éveil. On y lisait bien des choses concernant le monde du rêve, et parmi elles des allusions à une vallée dorée, à un bosquet sacré parsemé de temples, à une haute muraille percée d'une petite porte de bronze. Quand je vis cela, je sus qu'il parlait des décors que je hantais, et lus donc tout au long le papyrus jauni. Plusieurs des sages évoquaient les fastueuses merveilles au-delà de la petite porte qu'on ne pouvait franchir 2 fois, mais d'autres n'y voyaient qu'horreur et déception. Je ne savais que croire, et désirais pourtant de plus en plus fort entrer pour toujours dans le pays inconnu. Car le doute et le secret sont les plus puissants des leurs, et aucune horreur ne pouvait être plus atroce que la torture quotidienne de la banalité. Aussi, quand j'appris quelle drogue permettait d'ouvrir la porte et de la traverser, je résolus d'en prendre dès que je m'éveillerais. La nuit dernière, j'ai absorbé la drogue, flottant rêveusement dans la vallée dorée et les bosquets ombreux. Et cette fois, quand je fus parvenu au pied de la vieille muraille, j'ai vu que la petite porte de bronze était ouverte.
D'au-delà venait une lueur qui éclairait bizarrement les arbres tordus gigantesques et les sommets des temples enfouis, et je m'y glissais en chantant, impatient des splendeurs du pays dont je ne reviendrai jamais. Mais comme la porte s'ouvrait plus grande encore, et que la magie de la drogue et du rêve me poussait à la franchir, je compris que spectacles et splendeurs prenaient fin, car il n'y avait dans ce royaume ni terre ni mer, rien que le vide blanc de l'espace illimité. Aussi, plus heureux que je n'avais jamais osé l'être, je me perdis de nouveau dans l'infini primitif de l'oubli de cristal, dont le démon de la vie m'avait rappelé pour une heure brève et désolée.